A tamurt-iw, a tamurt idurar, a tamurt ifazen gar tmura. I tcebḥeḍ, i tmelḥeḍ, amar deg Rebbi n warraw-im i d-tegriḍ ass-a. Tḍeggreḍ-aɣ-d ar webrid, ur ɣ-texdimeḍ ttawil, terniḍ fell-aneɣ ccedda. Tḥermeḍ-aɣ ad nɛic akken i m-yehwa, mačči akken nebɣa. Uya d tilelli ur tt-nesɛi ara. Mi d-yenṭeq yiwen ad d-yini tidet, ad tɣelqem fell-as tiwwura, ad t-tḍeggrem gar rebɛa iḥyuḍ, akken wayeḍ ara d-itebɛen, ad t-tessagdem ur d-yettenṭaq ara. Anda, anda i ɣ-tessawḍem ass-a? Nettawal-d yiwen yiwen, kul wa amek i d-yusa, kul wa anta lǧiha. Xas akken neǧǧa imawlan-nneɣ, neǧǧa akal-nneɣ, neǧǧa tuddar-nneɣ, acku nusa-d ad nexdem ddunit-nneɣ, ad d-nawi aɣrum-nneɣ, wa nɛic di tlelli d lehna. Xas akka mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ur ttwaliɣ ara baba d yemma, ur ttwaliɣ ara igad ḥemmleɣ. Selleɣ i bonjour d bonsoir, s'il te plaît, au revoir. Lameɛna tameslayt-iw, tameslayt i yi-tesselmed yemma, ur tt-tettuɣ ara. Luleɣ-d d aqbayli, isem-iw d imenɣi. Axir kan ad d-nini tidet ass-a. Tamurt-nneɣ ur tettbeddil ara. D tamurt yeččan arraw-is, d tamurt yenɣan arraw-is, d tamurt i ireggyen warraw-is, d tamurt iḥebsen arraw-is. Tamurt-nneɣ, teɣriḍ, ur teɣriḍ ara, azal ur tesɛiḍ ara. Tamurt-nneɣ, ad isem kan i d-igran. Wa lhiba-s, wa lhiba-s yewwi-tt wasif. Acu bɣiɣ ad wen-iniɣ, kunwi d-ittwalin akka, awal-iw aneggaru, ad wen-t-id-hduɣ, i kečč neɣ kemm i yi-d-ittwalin. Ffeɣ seg isebbaḍen-ik, tamurt-nneɣ dayen truḥ, ad truḥ rḥi n panc, a si Reǧwan ur tt-id-ittqeɛɛid ara. Ǧǧiɣ-ken di lehna, tanemmirt-nwen. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa.